Atur uningayang titiang raos ipune begal, kapining Ida Diah Anggreni sane kasarengin antuk panjak ini. Cai ajak makejang pet paradin nu nyedot cai maurip dini di jagate. Serahang barang sami. Duaning bani nglintang dini di alase, maka cutet ane jani suk serahang makejang barang-barang ane tikul cai ento. Iba salah kelampah Sakewala cai makejang pang nawang jani awinane kiwaki nyaneg tur maning megal anake buka cai. Duaning salah laku nyen pajalan cai ni. Tan pawangsit mai mentang. Duaning bani cai ngawang-ngawang nglintang mentas dini di alasane kekuasa ben wake sing ja nyambat anake buka cai. Ngentasin wewengkon kai. Alasene, alasane madur gamone wakianing wasi-wasi, sing menyenyai camat sara, wakiane ngelah kekuasaane. Liwat pongah. Tuara nawang. Tata krami. Tuh, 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 sing ja tanpa awinan nyen wake megal cai, duaning cai salah laku sing ngelah tata krama, ngliwatin alasane kekuasa ban wake. Balayuda dahat merang. Mading kang Wih, Dewa Ratu Agung. Dahating erang uyakti watek balayudan dane Diah Anggreni kalaning miragiang. Araos I Begal. Sayaga atanang juring. Laksanan I Bégalé ngawasanayang jani suba sayaga balayudan dané Diah Agreni lakar matandang yuda. Anggreni gelis mojang. Kalaning punika raris mangandika dané Diah Anggreni. Ya. Ada iba manyang kala. Éh, iba wateking bégal ané suba bani mialangin pajalan gelahé. Da pesan cai lakar bani nyadelin, apa buin lakar nyengkalen anaké mukuaké. Kai liwat pedek tangkil. Apa karana buka kéto, nah ada lantas buka waké nglintang dini di alas duaning tetujon wakéné sing ada lén, kai lakar nangkil apang cai nawang. Ampurayang. Kasép kai. Nyalang margi. Sakéwala aksamayang pét paradé pajalan wakéné manut kadi keneh ibané. Rasa-rasa kasép nyén waké ngidih tulung utawi nyelang jalan tekéning iba. Gegesonan I Bégal masakur nimbak. Kalaning puput dané Diah Anggreni mangandika kadi asapunika. Raris manyawis malihipun I Bégal. Buat iba ngidih pelih. Éh, yén ada lantas raos iba lakar ngidih pelih di tamengané jani, kapining waké. Kai suba lega. Rasa-rasa paripurna nyén keneh waké tur maning lega nyén kai manampénin. Nanging pati. manut kadi tetujon wakéné uni. Tuh, ané aba cai, ané tikul cai serahang kapining waké. Sinah ibu numa urip. Nah, yéning suba las lalis las carya nyén iba lakar nyerahang to makejang kapining waké, maka cutet makejang cai idup, makejang cai lakar maurip. Pada tungkah pacang maurip. Sakéwala yén pét pradé iba bani nungkasin pangidih wakéné sing ja buungan. Brasta makejang cai lakar pangka.